Maupay na aga aton nga tanan dida man ako pagliba napukot tuho pero la kabugusan masag patla kabugos pero may duwa kitang alimango duwan alimango kanagat aminit alimango duwa yana. Shout out nga danak mga followers Luzon, Visayas, Mindanao. Maupay na aga haton nga tanan dida punta ada kamo maupay kabutang lagi hap amon yan natatkuwa oh duwang alimango tapos may dagit isda man din isda nakuan may dagit usang kuyampaw baga kulangin masag patla ka bugos pila ka baga magay alimango biling-biling lot kita kung baga hain baga may dahin niya na. Andi pa nakapaluhan channel ni Kadagat Vlog, pakipalo niyo, paki-like and share na lagi hap. Shout out nga lagi para mga viewers. Maupay na aga, ayo dida. Adi kita yan nadidiuho. Want may MacArthur. Parayo pa ito didihak. Taligid man marasayan. Tadi pakita ko ay yung nagdakop ng isda. Oh,